Den e situashon di Westin mester tin un punto ku mester ta kla. E akshonnan den e kompania a keda bendí, pero e dunador di trabou no ta kambia. Aruba Hotel Enterprises ta keda empleador. Asina mes e doñonan nobo kier usa e renovashon di e edifisio komo e motibu pa kibra relashon di trabou ku kasi 400 empleado. Sindikato tim ta representá un gran parti di e trahadornan na Westin. Tin algun trahadó ku a bai di akuerdo ku e pakete sosial ofresí na nan, ya ku esaki ta benefisioso den nan kaso. Mester komprondé ku ta trata aki di kasi 400 empleado i kada un tin un kaso diferente riba nan mes. Tim su preferensia ta keda pa tur empleado mantené nan kupo di trabou. Asina mes tin un persepshon ku tim no ta tumando akshon kontra e doñonan nobo. Abogado di sindikato ta klarifiká algun inkietut. Tin un persepshon ku sindikato tim no ta tumando akshon nesesario kontra e kompania nobo. Esei tambe ta no solamente inkorekto pero totalmente infundá. Mester komprendé ku tim ni e trahadornan awor aki nan no ta aan de beurt, no ta nan pa tuma ningun paso pasobra pa nan eigenlijk ni despues di fin di febrüari nada no ta kambia. Nan dunadó di trabou ta i lo keda Aruba Hotel Enterprises. Esun ku tin ku tuma un paso ta Aruba Hotel Enterprises, no tim i no e trahadornan. Dus na e momento aki Tambe ta wòrdu bisa, ah no, bai ku tal sindikato, so nan si ta bai tuma un paso awor aki kontra e hotèl òf sierto abogadonan ku nan no si ta bai tuma algun paso kontra e hotèl. Ta totalmente, mi ta kere ta dis, un kampaña por ta pa atraé miembro òf klientenan, pero totalmente infundá. Ta bai asina leu ku tin otro abogadonan ku kier usa e situashon pa haña negoshi i sindikato ku kier yama referèndum. Un referèndum ta wòrdu yamá solamente ora ku tin negosiashon pa un cao nobo, kual ku no ta e kaso aktual. Pero mientrastantu Staten tambe a demostrá nan sosten pa e trahadornan di Westin i ta bolbe reiterá ku nan posishon ta uno fuerte. Nos tin ku kòrda ku awor aki tin un kumpradó nobo, pero Aruba Hotel Enterprises no ta bai. Aruba Hotel Enterprises ta keda ke men por sigui un fluho di trabou Sinti nodi di kita hendenan for di trabou sin tin un motibu. Pa hasi un rekonstrukshon di hotel, mi no ta kere te awor ki tin un desaroyo ku ta bisa ku ta e ta bai dura mas o ménos seis, shete pa ocho luna, ke men a base di esei no ta un seramentu kompleto manera ku a pasa ku Valero, ke men mi ta kere ku por sigui un fluho di trabou pa esunnan ku kier sigui ku nan trabou. E posishon di trahadornan ta fuerte, ya. Nan tin na relashon laboral, asta si e kompania aki lo mester bai bankarota, e kumpradó nobo ku bin tin ku tuma nan tur. Ke men, nan posishon ta hopi mas fuerte ku nan ta pensa, bo naturalmente e kumpradó nobo ta purbando di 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 logra loke e kier, esei ta su derecho naturalmente, pero esei no ke men ku e trahadónan mester bai mee eens ku nele. Den kualkier kaso tim ta insistí di ta pará na banda di nan miembronan. Si un hende por ta tin un aña di servisio na e hotel, e pakete ku wòrdu ofresí na dje ta 4 luna di salario. Un hende asina ku por ta a kaba di haya un oferta pa bai traha un otro kaminda, ta bisa, Net great, pasobra mi tabata pa bai kaba, awor mi ta bai i mi ta bai ku 4 luna di salario. Dus un hende asina tin ta soporte den su desishon di bisa, Mi ke un bon pakete, anto mi ta bai. Por lo demas, e mensahe na tim ta, esun ku no ta interesá den un pakete, no mester firma, ni maske ki dia e deadline ta. No se trata si disidí di un empleado disidí ku nan ta bai, nan ta bai ku algu bon den nan man. No bai gewoon ku dis un tiki kos anto bra mañan dus ke ta sintá na kas sin trabou, anto plaka kaba. Pasobra nos sa ku lokual ku nan ta ofresiendo e por tin bunita sero su tras, pero plaka ta kaba. Trahando mes plaka ta kaba. Anto bo imaginá bo hañando un pakete ku bo ta sin trabou. Anto e fono bo no sa sigur ku bo ta haña un trabou. Ora bo nos tur ta biba riba un nivel di bida mas haltu di lo normal. Anto ora ora ku bo keda sin trabou, mi ke men, hallo, kosnan di paga si ta keda kore normal, no tin nada ku ta stòp. Ke men, ami ta bisa atrobe komo un trahadó i komo un sindikalista, mi ta bisa shònan, pensa bon, pensa den bo kas kiko ta e lokual ku bo tin mester. Niun hende no ta obligá bo di hasi nada. Niun hende no por pone pèn na bo man i bisa bo firma e pakete, so no por. E kaso aki ta keda uno partikular i abogado ta konvensí ku hues lo ta di banda di e trahadornan, espesialmente ku ta trata di un tempu relativamente kòrtiku pa renobá e edifisio. Vooral e temporada ta relativamente korto, hotel mes ta papia ku ta 6, 8 luna òf algu asina. Di dos, Publicamente ya caba a wordo duna di conoce cu ta bay tin mester di no solamente e trahadornan pero mas trahadornan cu tin na e momento aki funcionando den e hotel. Ke men e ta inlogico cu bo ta bay bo ke sali di tur hende duna nan paketenan caminda cu aki ocho luna bo mester di trahadornan nobo. Awo a menos cu bo intencion ta pa no cuminsa cu e mesun trahadornan aki, no cuminsa cu e trahadornan aki cu e mesun beneficionan. Anto e ora ta bira komprendibel pakiko bo kier terminá e relashon ku tur e hendenan aki, pa e ora bo por introdusí e hendenan, un, e hendenan ku bo kier, esunnan no, i di dos, na e benefisionan, de salario i otro kompensashonnan ku lo desviá di loke nan tin awor aki. Pasobra si no, e lógika no ta ei ku bo lo ke retirá hendenan ku konosé e hotèl, ku konosé nan trabou, ta tipo di juist hendenan ku abo lo ke mantené den bo servisio. Mi ta kere ku ta difísil pa bai kombensé un hues ku bo tin ku kaba ku un relashon laboral miéntras no sa ku dentro di un par di luna e trabou einan ta rekerí. I asta e ta bira mas inkomprendibel si bo tin paketenan ku ta mas di seis òf ocho luna di salario miéntras ku bo ta bisa ku pa seis i ocho luna bo lo ta será. Mihó bo dis paga e hendenan aki seis ocho luna largo anto nan dis sigui traha pa bo despues. Mi ta kere tur hende ta preferá mantené su kupo di trabou pasobra bo haya dis un suma di plaka ku i bo tin ku bai kas, bo sa ku esei un dado momento ta kaba i e situashon laboral pafó einan tin un desempleo si mi ta ra di 8% manera ku gobièrnu mes ta indiká. E pregunta krusial ta keda, kiko ta e motibo eksakto ku e doñonan nobo kier mira e empleadonan aki bai kas? Ta bisa, Sí, pero nos no ta forsa e hendenan. Pero e ta, bo no ta forsa nan, pero tòg bo ta keda mustra nan ku no, bo sa kiko, e e lugá tin ku wòrdu konstruí, salarisnan ta demasiado, pero kada hende su salaris a bai a base di nan aña di servisio, ke men i e benefisionan ku nos tin, ke men no ta un salario ku mi a yega drenta hañí. E ta akru segun bo añanan di servisio. Nos no tin nada di informashon. Tur kos ta keda ku Aruba Hotel Enterprises ta keda einan i nan ta disi renobá e hotel. Ke men ku ta bai bin time share ku kone. Úniko kos ku nos ta tende ku e ta bai bin un hotel all inclusive ku nan lo ta bai tin mester di mas ku sinku shen pa seis shen trahadó. Anos ta kuatro shen piko. Ke men ainda bo ta falta dos shen mas pa pa bisa pa bo tuma pa apliká ainda. Ke men pakiko manda nos kas? Presidente di sindicato tim ta corda tur hende cu tempo di Aruba Grand, unda cu Rio a tuma over, no tawata tin leynan pa respalda e empleado. Pero awor si, especialmente cu no ta cambiando di dunador di trabou, cual ta Aruba Hotel Enterprises. Djaluna awor e inversionistanan nobo ta presenta un otro pakete yama Golden Package, pa asina convence mas empleado tuma e paso aki y asina desolve nan relacion laboral. Pero e sindikato ta pidi tur empleado pa mira e situashon ku un bista hopi mas skèrpi. Ta trata aki di mama i tatanan di famia i tin di nan ku tin 36 aña di servisio, pues no por kore aseptá kualkier proposishon.